Bismillahirrahmanirrahim. Umma Gamiyatul Hidayah APG Association pour la guidance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naho bine yubiri. Ngano irce haykar gono kora fo kan ga ce ko ci ya baga. Kora zino no ka koi ko bara faranzino war kayon koi ko bara muhtadin aljudud yo ngano war kayon koi ko bara ngura silama tere e tago tago yo nseno irce hayka irkana faran woya kaka bar haykan na loko tense. Madalla na Sheikh Marwan ka koi ko gun za Holland nga na ko Abdurrahim nga ya bar haykan na loko te eliyon na Sheikh Hakim no ne yo do ho Sheikh Hakim madalla nan ziyare yo loko filio masha Allah mabruk mabruk Sheikh Hakim nde gono ko baku halim mo ye Itali to loko filio mesa abar hayka mbine yo mba ci bar se chene. Alhamdulillah. Masha Allah. Borasi hundi kon kulsi. Masha Allah. Mabruk. Mabruk. Allahu akbar. Masha Allah. Amin. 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 فالأخ مروان من إيطاليا مقيم في إيطاليا جاء لزيارة القرى وشارك معنا في هذه في مراسم وفي هذه الجولة دعوية وفي مراسم افتتاح هذا البير. لكم منا جزيل الشكر. إليس فويهنو غانو إلنينزي دي الشيخ حاكم أغون كوتشيا umma jamiyatul hidaya modan ya de gonu gbe chere a bar haika ba mai batuno dawa chere bine asin na ngane no ngane basi. Allahu akbar Allahu akbar haddi ko gayo naks hariga be sawo irke saten na loko madalla. Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin. Irke manari hin kafansiri bongo se irke manam irin hin kafansiri nyayo nari babe se ko terejil mabil barka ganna irfoyo anche haika to umma jamiyatul hidaya za man alfayo za peza za bannaburu za sikite za conseiller za wiburu irfoyo matono kulpaiga Holland buru ya bar haika ngon ko ci bir bir marsa irko mal khair yo bana za bi fo loko yonor gun ko fili irko ke bir akwai tare an ci haika na gbe wakila har mune am ci haika na bon kan ter kulpaise ir kulpaiyo nano kulpaiya gun na ba loko gbe kuna no yo ci ba ngariyo ka kote ngaburo churo bongo hamfani nganor kwe bongo hamfani irko ma gbe ci la har mune. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.